Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Ilèe tanyoe beuna. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Adapun, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan adapun hak mamluk, yakni hak hamba orang atas penghulunya itu, maka yaitu ada beberapa perkara. Di luwa na, oh deh. Hah? Alih. Untuk meunyoe na kan, meunyoe duek, meunyoe buet agama, duek sampéng. Hah? Sampéng keunan. Nyang bèk luwa nyang hana mangat. Jadi, ilikot tentang masalah hak bapak kepada aneuk. Tentang bapak pada aneuk ka selesai. Hak aneuk pada ayah juga kali. Malam nyoe tentang hak mamluk, yakni hak hamba orang atas penghulunya. Ada beberapa perkara. Kita na alami nyan. Nah, jinoe ka na lé. Tanggaplah pembantu. Putra hak geutanyoe pada bantu na. Ayo dah poh-poh bantu. Uroe jih na lamiet, na hamba lé geutanyoe, putra hak keupada lamiet laju, wajéb jok. Kon tabeulah mantong itu. Nyang keujeuet ureueng kadang-kadang geupoh bantu. Beuna, bah na paih keureuja. Nyang na paih keureuja pun teubiet ju. Peue dah poh ureueng teuma. Meunyoe hamba, apabila jih hana galak, peubloe. Galak, keunan rumoh. Bantu hana payah keureuja, peuteubiet. Nyang tageudam gob keupeue. Ya. Sebagian daripadanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullaha fima malakat aimanukum, at'imuhum mimma ta'kulun, waksuhum mimma talbasun, wala takallifuhum minal amali ma la yutiqun. Fama ahbabtum fa amsiku, wa ma karihtum fabi'u, wa la tu'azzibu khalqallahi, fa innallaha mallakakum iyyahum, walau syaa lamallakahum iyyakum." Takuti olehmu, takuti oleh kamu akan Allah Ta'ala pada hamba yang memiliki akan dia oleh tangan kamu. Beri makan oleh kamu akan dia daripada barang yang kamu makan akan dia, dan beri pakai oleh kamu akan dia daripada barang yang kamu pakai. Dan jangan kamu berati akan mereka itu daripada perbuatan yang tiada kuasa mereka itu memperbuat akan dia. Ya. Jadi bunoe geupeugah, hak mamluk, yakni hak hamba atas penghulunya, na beberapa perkara. Sebagian daripada perkara-perkara nyan adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah fima malakat aimanukum." Beuna yo dekat Allah lagée nyoe. Apabila geutanyoe na hamba sajan deuh, hamba sahaya, lamiet nyang tapeulara lé geutanyoe. Kiban yo dekat Allah, apabila geutanyoe tapajoh, jih juga tabi. Peue nyang geutanyoe pakai, jih juga beubayi pakai. Bék tapeudeuk jih. Sesuatu jih nyang han sanggup dikeurija, bék tayue. Ka jeuet beurjinoe hana lé hamba. Pembantu keunoe rumoh nyoe. Na pembantu. Sebagian na pembantu rumoh. Peue nyang tapakai? Nyoe tapakai. Tabloe bajée keu aneuk, jih lagée nyan. Oh, kana gaji, meuzi jih hana paih tabloe lé, ka droe. Nyoe nyang geupeugah hamba bunoe, peue tapajoh nyoe juga tabi keu jih. Tapakai bajée nyoe juga jipakai bajée. Karena nafakah jih keuneuk tanggong. Jih ka hana gaji, kana lami nyan. Lagée aneuk tapeulara aneuk rumoh. Nah, bila pembantu na tagaji, ka keuh tagaji berarti. Kemudian walaupun jih tagaji, meunyoe surah pembantu, bék tayue keurija hal-hal nyang jih hana sanggup. Jih ureueng inong, "Ci tulông bôh bak u that." "Apa na bôh jih?" "Hana glang dah kidang." "Oh, rugoe gaji droe." Tayue pembantu putra tayue bak jih awai watée tayue bak rumoh tanyoe. Rhah piréng, teumeurah ija, jaga aneuk miet. Nyan keuh nyan mantong. Amphon brôk. Boh pineung tayue poh bak jih. Meunan si hamba. Lamiet na jameun, han sanggup keurija nyan, bék yue. Nyan meurusaha ngon Allah Taala nyan. Walaupun jih ada tanyoe, walaupun lamiet nyan milék geutanyoe, teutap meurusaha ngon Allah. Takuti olehmu akan Allah Taala pada hamba yang engkau miliki. Hana seumena-mena geutanyoe. Ya kan? Sesuatu yang han sanggup dikeurija jih, bék tayue peubuet. Ya, nyang bilanya ureueng. Ya kan? Maka barang yang kamu kasih akan dia, maka pegang olehmu akan dia. Dan barang yang kamu benci akan dia, maka jual oleh kamu akan dia. Dan jangan kamu siksa akan makhluk Allah, maka karena bahwasanya Allah Taala memberi memiliki, memberi milik akan kamu akan dia. Dan jikalau menghendaki oleh Allah Taala, niscaya memiliki oleh mereka akan kamu. Ya. Jadi sesuatu nyang geutanyoe gaséh, sayang deungon jih, tacok lé geutanyoe. Nyoe surah hamba. Jih benci dikareuna hana paih keurija segala macam. Hana geubi siksa nyoe. Dan jangan kamu siksa akan makhluk Allah. Hana geubi. Meunan cit pembantu jameun nyoe. Paih keurija, bèrèh, gèt akai. Hana keurija pun nyoe. Padahai 3 uroe hana paih, padahai. Nyoe pat gaji droe 3 uroe, teungoh bak jak lé droe. Ampah deungon keuluwarga kamoe droe. Selesai. Tatakak jih juga keupeue. Kadang na keusalahan jih, na icue péng geutanyoe. Nah, ubah lalu hana pri sisi uroe, watèe-watèe murah nyan. Dalam luweue hana jok pulang péng nyan. Berarti hana beres. Bèk tampa. Bèk geudam gob ideh. Singoh, iroe bèk kajak. Pakon meunan ka siunoe droe ya. Han cocok ngon keuluwarga kamoe droe. Nah, selesai. Péng nyang kali cok, ka. Dan ni seudeukah aja boleh. Nyan meunan kan? Meunyoe apabila engkau kasih pegang oleh kamu akan dia barang yang kamu benci, maka kamu jual oleh kamu akan dia. Jangan kamu siksa akan makhluk Allah. Uroe nyoe jih tamiliki lé geutanyoe, saboh saat bila Allah berkehendak, geutanyoe jimiliki lé jih. Nyan cukup geli. Uroe nyoe tahina jih. Apabila Allah Taala berkehendak, niscaya Dia akan memiliki mereka. Ya, jadi masalah-masalah hina ureueng. Uroe nyoe tapeukhek ureueng nyan, saboh saat akan keunong lé. Nah, beugöt nyan. Baik ngon karyawan geutanyoe, deungon lamiet nyang tapeulara i rumoh, pembantu, siapa pun, apabila jih hana beres, teubiet. Karyawan hana beres keureuja, pecat. Bèk poh-poh, bèk teuga-teuga. Hana urusan, kon urusan laén. Ui, cuma jua. Tawakal pada Allah, serahkan pada Allah, Allah nyang panju. Nam deh. Ya, ini cukup beres udép lagèe nyoe. Aman kan? Takot buah lanat pada nyoe. Pulom tahina lét pu ka nyoe ka jih gasien hana thèe puntông, nyan ka beutôi. Geudeungoe lé Allah Taala su nyoe. Saboh saat, geutanyoe akan jihina lé jih. Nyang keunan meurasa kiban sakét. Ya, kan baik, ya? Dan kata Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, adalah datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersembah ia akan Rasulullah dengan katanya, "Ya Rasulullah, kam na'fu anil khadimi?" Fasamat anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa qala, "A'fu anhu fi yaumi sab'ina marratan." "Ya Rasulullah, berapa kali kami memaafkan daripada kesalahan khadim?" Maka diam daripadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian maka ia bersabda, "Maafkan olehmu daripada kesalahannya itu di dalam sehari 70 kali." 70. Sayyidina Abdullah bin Umar, yaitu aneuk Umar bin Khattab, jak bak Rasulullah, "Ya Rasul," geutanyong, "padit goe kamoe peumeu'ah khadem, khadem bantu nyoe, ureueng uroh nyoe? Baik lamiet ataupun khadem nyang uroh geutanyoe, padit goe kamoe peumeu'ah ureueng nyan, ya Rasulullah?" Geuiem Rasulullah. Geutanyong lom, geujaweueb lé Rasulullah, "I'fu anhu fi yaumi sab'ina marratan." Peumeu'ahlah khadem engkau tiep uroe 70 goe. Berarti meunyoe na salah, geudundang geupeumeu'ah. Hana geupoh geupeumeu'ah. Kadang na salah keureuja jih bak jiuroh geutanyoe. Itagun bu rumoh geutanyoe masen, bèk dudoe jih. Tapeugah meunyoe jeuet, meunyoe cara jeuet tapeugah bela. Han paih teungku hai dipike lé, tapeumeu'ah bitan, leubeh. Nyoe surah lamiet lagèe dikeue peugah pu bloe. Beda tiga goe. Nyoe jinoe keu lagèe nyan. Cukup jih bantu bai teubiet pakon. Itu nyoe aju dawa kembali ke mau. Lagi takat li po rumoh. Salah keureuja bacut. Salah mat cangkôi patah, igeudam li po rumoh. Nyan dup sombong tuan po rumoh nyan. Saboh saat akan geurasa. Peue nyang geulakukan keupada ureueng akan geurasakan lé. Keujeuet nyang lagèe. Nyan na keupeue karyawan, bantu segala macam, nyang khadem geutanyoe, nyang bantu geutanyoe, nyang tulông geutanyoe di rumoh inan ataupun di mana pun, meu'ahlah mereka. Sampai buah Nabi, sab'ina marratan. Betul. Nyan kala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, falyujlishu wal ya'kul ma'ahu, fa illam yaf'al, falyunawilhu luqmatan." Rawahu Bukhari Muslim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila mendatangkan oleh seseorang kamu oleh khadimnya dengan makanannya, maka suruh duduk akan dia. Maka hendaklah makan sertanya, maka jika tiada berbuat ia akan demikian itu, maka capaikan akan dia akan makanan itu, supaya dimakannya. Peugah lom lé Nabi, hadis riwayat Bukhari Muslim, apabila pembantu ataupun khadim geutanyoe iba makanan geutanyoe. Kadang-kadang nyoe surah pembantu, di peuduek bu, peuduek ateueh meja, ka na. Jih-jih sigoe ngon tanyoe ju, sigoe ngon peurumoh ju. Bèk lam gudang sidroe deh. Ah, ka na droe pembantu, hana layak kamoe, droe di. Lalu dotong leubeng dah. Dah ka peuet-peuet tuleueng hideh hana urusan kamoe. Di Nabi keu lagèe nyan geuyue. Nyang keujeuet ureueng nyang tinggai sajan Nabi, lamiet nyang tinggai sajan Nabi, ampah bèk meurdehka Nabi, nyang mantong seunang. Tinggai sajan Rasulullah. Pajoh bu sigoe ngon Rasulullah. Hina geuyue apabila dia membawa makanan, suruh duduk olehmu. Falyujlishu wal ya'kul ma'ahu. Suruh duduk dan makanlah besertanya. Sigoe ngon nyan pajoh. Bila kadang han jitem, jiôh jiduek, tapeuduek makanan beutrok ijok. Hai tem di, beuna makanan lagèe geutanyoe pajoh. Jadi, tayue makan, tayue pagun, tayue magun keu geutanyoe, ka na po rumoh. Si kaméng kari kambing, keu jih. Kira keunan keu baroe nyan aju lah. Droe keu bantu, nyan lawan. Bantu ureueng dia deungon nafkah. Buet baju surée peuak linoe, surée peuak baju jih. Bajée peulagak esok tanyoe, bajée juga bloe peulagak keu jih. Hana tabloe linoe, tayue bloe jih bloe keudroe. Udeb geutanyoe jih ya tu. Jirah bajée tanyoe. Disampôh broh rumoh tanyoe. Na nyang sampôh broh lé aneuk? Hana. Nyoe surah na bantu boleh peugah. Marta-rta geutanyoe hana bantu inoe. Ya, nyoe na bantu nyan. Nyoe na mamluk geutanyoe. Hal nyang na tamiliki, baik hamba, khadim ataupun laén, meunan geuyue lé Nabi. Ya, apabila jih nyan makanan, duduklah sama-sama. Keunoe, keunoe. Keunoe sidroe ureueng kaya lagèe nyan. Lé cerita-cerita ureueng kaya. Geutarek mandum, geumat mandum. Lé ibu nyan geumat hinoe duek. Bèk lôn hana mangat nyonya ka jok duek jinoe. Droe kheueh watèe kamoe cok keunoe beukeureuja bak teumpat kamoe, kamoe anggab droeneuh adalah salah sidroe daripada keuluwarga kamoe. Ho kamoe jak ya rilek, teutap kamoe ba droeneuh. Kamoe pajoh mangat, droe keuh lagèe nyan. Kamoe duek ateueh kursi mangat, droe keuh inoe keuh duek. Bèk sidroe jih. Udah beudupak kadang hék jih, katanya. Memang jih tagaji, memang jih tagaji beutôi. Teukeudi jiplueng sigoe mantong hana soe uroe, cukôp jeulaih. Ya, nampak kan? Kadang kaya dong singoh. Kaya kadang geutanyoe sampai payah mita pembantu. Rumoh geutanyoe sibuk, aneuk sibuk, geutanyoe sibuk kan? Peureulèe khadim. Nyan cara tahu. Makan bersama geutanyoe, lagak hana sapat geutanyoe, nyan na keumaro. Bentuk na pembantu juga lagak, irok sapat. Nah, nyoe ap bantu. Bena peugah Rasulullah, Rasulullah Nabi lagèe nyan. Nyang geuyue makan bersama dan kasihlah makan dia. Hana geuyue. Bentuk pakon meunan, khadim tu. Jadi sapat ngon dia. Watèe hana peurumoh peumantai. Kan gundek-gundek beda. Kiban? Nyoe ka sah, ka laén nyan. Nyan ka kon lé bantu nyan ka peurumoh. Bah na bantu na. Rupajih lah ruweueng tak bantu nyang reuloh nyan kan. Peurumoh pike bantu nyan. Rupajih poh 3 malam pot lam kamoe bantu lakoe droe. Rupajih peurumoh keuluwa geuthom di rumoh nyan peugah bantu. Agak geli, depan bertanya-tanya awak nyan. Padahai cukup brat dari bantu. Biasa bantu keu ureueng agak-agak tuha bacut. Ibu-ibu, bibi-bibi lah. Nyoe kok tamat SMA bantu rumoh nyan. Ha, hana sigoe-goe siat bak mall sigoe nyoe. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana indahu jariyatun fasanaha wa ahsana ilaiha, summa a'taqaha wa tazawwajaha, fadzalika lahu ajran." Barang siapa ada padanya hamba perempuan, maka diperbuatnya akan dia akan gundeknya, dan memperbuat kebajikan ia akan dia, kemudian maka memerdekakan akan dia, dan mengkahwinkan ia akan dia, maka adalah yang demikian itu baginya dua pahala. Peugah Nabi, apabila geutanyoe na sidroe hamba, cukup gob jurôh tanyoe sidroe hamba ureueng inong. Ureueng inong hamba kan jeuet gundek nyoe. Gob gundek jih. Kemudian, dan memperbuat kebajikan akan dia, kemudian memerdekakan akan dia. Meunyoe peureulèe geutanyoe dapat pahala dua, peubuet kebajikan jih kepada geutanyoe daripada jih, kemudian merdekakanlah dia. Merdeka. Buet paleng le pahala adalah memerdekakan lamiet. Bilal bin Rabah geubloe lé Abu Bakar Siddiq, karena ka jigeudam-geudam lé kaum Yahudi, kaum musyrik, peuté keulompok Abu Jahal, Abu Lahab, geubloe lé Abu Bakar, geupeumerdeka Bilal bin Rabah. Asoe syeuruga. Ilôn Bilal nyang cukup itam, tapi asoe syeuruga. Teungoh that iman Bilal bin Rabah. Soe nyang meumerdeka? Abu Bakar Siddiq. Rasulullah lagèe nyan. Kadang-kadang na lagèe nyan memiliki jariah, merdeka. Bahkan di sahabat, apabila na budak-budak nyang ka seungsara that bak kaum-kaum Quraisy, geuyue bloe. Apabila na rezeki, kemudian merdeka. Cukup jai merdeka. Masa Rasulullah merdekakan budak saja. Jadi cukup jai jitamong Islam beutôi-beutôi. Watèe Rasulullah geuangkat kepada Rasulullah, Muhammad menjadi Rasulullah, cukup jroh manusia. Jroh. Ureueng inong jroh, ureueng tuha jroh, aneuk miet jroh. Pangulèe alam. Binatang-binatang jroh. Watèe Rasulullah lahé, leubeh-leubeh Rasulullah watèe geuangkat pada Rasul. Luar biasa. Gohlom nyan, pak luyak nyan. Ya, kan? Apabila kita mendapat na tamiliki hamba perempuan dan memperbuatlah kebajikan kepadanya, kemudian maka merdekakan dia dan kahwinkan akan dia, maka adalah yang demikian itu baginya dua pahala. Lheueh tapeumerdeka, tapeukawin lagi. Kita lakoe-lakoe peukawin. Tiule pahala. Ya. Hamba macam kawin dah buka gundek. Gundek kan tanpa kawin. Ji semat kalau merdeka lagi. Gundek. Bukan riung hamba nyan. Buat gundek ni. Hamba tapi, nyan pun kurang gét. Tamita nyang le pahala geude. Bila pih ka lheueh gundek, merdekakan dia. Buet-buet le pahala. Rasulullah geuyue bak sahabat, dan sahabat patéh. Jinoe kon brat. Para ulama geupeurintahkan meunoe-meunoe. Peumundai. Tadeungoe, tadeungoe. Ya bu, ya bu. Lagèe biasa. Ingat watèe Abon Tanoh Mirah bèk salah jameun. Seumeubeuet seumeujid na guli. Unoe seumeujid, tu patra. Kub jai. Kheun Abon. Nyoe uroe nyoe hana jitakheun na ureueng Abon. Sang teuma. Meunyoe dinoe ureueng. Nyang keu-10 uroe yakin simak. Dikeue seuruban jikura raya tu. Na tu pakai seuruban 600 inan. Ma geupeugah 10. Nyang 90 tu. Goloi dikeue-dikeue pakai kupiah. Meunyoe nyoe 500 droe nyoe ureueng jak simak beuet mandum, khusus hinoe geupeutulak kiamat lé Allah. Meunyoe nyoe. Tapi ka pancuri silop pih na uroe nyoe. Nyang meurumpok ngon pih na uroe nyoe. Nyang galak jak bak ramé pih na uroe nyoe. Nyang kalon lôn pih na uroe nyoe. Ya beuh hana mandum. Apa? Bila nyoe pih mandum nyoe riak beuet uroe nyoe, khusus hinoe madang guli teulak kiamat. Nyoe wanita, eh? Jadi, tanyoe kalau teuntèe, bangka meutamon-tamon keunan kan. Bukti jih, watèe ka ramé, peugah haba pih ramé. Meunyoe geujak khusus ka simak beuet, ka lagèe nyan. Makin le ureueng, makin le ureueng peugah haba. Ladôm main HP lam rumoh nyan. Watèe tanyong lé peurumoh peue bah beuet nyoe, geuteupeue that. Mulai phon geubuka HP watèe mulai beuet, tuboh tok. Nyoe ka daya beuet bèk beuserius ni. Ya, gambar kan? Nyoe hana panyang bab ureueng. Oh, no ilèe. Na pertanyaan? Jinoe mantong. Ada. Dari daerah Afrika kok jai dah. Ada, ada. Yang paling cepat memerdekakan lami adalah ureueng Islam. Islam. Agama Islam. Karena nyang perintah Nabi. Maka jih geujok pahala sép jai. Maka jih le ureueng lakukan, pahala le that. Merdeka lami. Maka jih le merdeka, le nyang merdekakan budak adalah khusus ureueng Islam sép le. Ureueng kaya-kaya lé geubloe budak merdeka, geubloe budak merdeka. Budak nyan kan harta. Ureueng talu prang, idrop kan. Budak. Inong puaga. Inong kan alih tanya. Tapi di Afrika mantong na. Di daerah nanggroe kon muslim, mantong dia peugah perbudakan. Cukup ngeri budak-budak. Kadang jipoh hana ibu. Hana ibu. Lagèe ureueng tanyong masa Jepang kan. Jipoh sép teuga-teuga. Péng dai. Budak peureté-peureté Bani Israel masa Nabi Musa, buet Fir'aun. Ya kan? Ibu-ibu saya untuk kerja. Payah rubah jigeudam di nan. Teungoh leumoh baju budak. Di peureté budak ni pada meuninggai ka budak. Cukup jam mati. Hana rasa kasih sayang. Ulôn Fir'aun. Dipikir keu nanggroe droe sagai, keu awak bansa droe sagai. Peureté Bani Israel masa nyan, budak-budak nyan nyang seulamat rot Nabi Musa. Walaupun dikhianat Nabi Musa lé nyan. Bahkan watèe plueng sigoe ngon Nabi Musa, watèe teugohlom geuplah laôt Nabi Musa, sebagian dipeugah, "Nyoe duek seulamat droe. Belom teuntèe kita taikot si Musa nyan." Meunan sebagai ikot nyoe. Yang penting selamat dari Fir'aun nyoe. Nyan bah. Nyang peuseulamat Bani Israel Musa, walaupun lé nyan khianat Musa. Nyan keuh peuhèk di Bani Israel. Watèe tipe Bani Israel, watèe geujok raseuki lé Allah Taala, nyan peugah carông droe. Kamoe. Watèe hana geujok raseuki, salah Musa. Nyang jih hana salah. Meunyoe na jinoe lagèe nyan, nyan keuturonan Bani nyan. Keuturonan Bani Rangkas keuh. Bani Amin, laén. Ya. Keunan ureueng jinoe. Asai geujok raseuki lé Allah Taala, meunoe, itu musti tajak pula kaya apa je. Begitu geudam, salah droe. Keunong droe. Nyang salah, salah ya. Gobnyan hana salah. Ya, uluk Bani Israel mah. Cukup lom. Khianat ureueng nyang peuseulamat. Nabi Musa kan peuseulamat, ya. Nya. Na lom tanyong? Dua juta kau, eh. Cuba. Uroe nyoe droe ka merdeka, ka merdeka. Ka bebas, bebas. Hana urusan lé lagi. Hana lé, hai ka merdeka. Lagèe itu merdeka daripada Belanda. Engkau hana takluk dari Belanda, udong itu kantor segala macam. Ayo mana kawin-kawin keudroe. Ibu-ibu suatu hana meucéh idin lé geutanyoe. Selama jih lamé, meusti na idin suatu. Hôi na jak, beuna idin tuan jih. Inong meukawen, beuna idin geutanyoe. Ipajoh bu, idin hana tapi hana pajoh. Nyang mana? Begitu jih, uroe nyoe droe ka merdeka. Bahkan kadang ladôm lakèe péng. Apabila engkau miliki uang 10 juta, engkau merdeka. Ni mita péng di budak. Nampak péng tuan. Begitu jok péng, siuroe nyoe ka merdeka. Merdeka. Selesainya jak ureueng laén. Lagèe lamiet atau budak atra Abdullah bin Umar kan, nyang pernah tapeugah ureueng nyan, nyang carông. Awai nyoe walaupun jeuet geuhafai hadis, jeuet geuhafai Al-Quran, tapi hana seumeubeuet. Pakon? Hana izin Abdullah. Tapi sajan Abdullah geujak sabe. Jadi geujak wadai seumeubeuet Abdullah bin Umar, nyang dumpeue jeuet. Dumpeue jeuet. Begitu geumerdeka lé Abdullah bin Umar, langsung jak seumeubeuet seumeujeuet. Di ka carông. Awai bukan na seumeubeuet, gohlom na izin tuan geuh nyan. Begitu meurupah udeb. Meurupah untuk bloe budak daripada Abdullah bin Umar. Kana le ureueng lakèe, kamoe peuék-peuék yum hinan, neubloe keu lôn dumnoe, ureueng laén dumnoe. Hana geuloe kan? Hana kamita péng sabab awaknyan. Merdeka. Nyoe geutanyoe. Kan sampai tinggi ni baru kan? Kurang tahu. Karena itu jawai rana. Nyoe sahabat-sahabat na. Nyang geupike lé sahabat-sahabat awai, sahabat Rasulullah, kiban cara watèe uroe kiamat singoh beusapat ngon Rasulullah. Nyan lagèe nyan. Putra amalan ya Rasulullah beusapat ngon droeneuh nyan. Keu hareuta hana rugi. Pakon? Ureueng nyan 100% lam ulèe geuh raseuki Allah nyang tanggong. Nyoe tanyoe kadang sigoe hana pike nyan. Hana pike bahwa itu raseuki nyan Allah tanggong. Sehingga geutanyoe asé jipeukaru lé donya nyan. Ét sampai jinoe geutanyoe jiatô lé donya, kon donya lé geutanyoe. Ureueng keuramat, pakon keuramat? Pakon nikmat udép? Karena geuhnyan atô donya. Geutanyoe jiatô lé donya. Ureueng nyang mengatur dunia, malam Jumat kuya beuet, malam Hamèh kuya beuet, hana urusan laén. Oh, kaya ba péng 1 triliun, kacau gang dah. Nyan donya, iga nyan nyang akhirat nyan ka laén. Tapi na ureueng jiatô lé donya, teungoh geubeuet telepon keunoe kajak, nyang pat bagi péng muprung kajak. Nyan itu jiatô lé donya. Akhirat, bui dua. Bahkan keuramat ureueng sampai lufi ureueng. Èlmèe ka le, le that èlmèe ureueng, macam meunyoe mantong jiatô lé donya, han keuramat. Tapi meunyoe geutanyoe ka mengatur donya, nyan nyang jroh. Ngon Allah akan tahu. Tapi berat. Tapi berat. Nah, ngon ureueng geutanyoe beungèh-beungèh mantong, nyan keuh mantong atô donya. Kadang-kadang dendam ureueng lam teungoh taba. Nyan mantong jiatô. Mantong jiatô lé keudè, mantong jiatô lé moto, keunoe kan? Mantong jiatô lé keureuja. Itu mak jiatô. Mak itu berat. Berat. Nah, kiban cara geutanyoe, donya nyan beu-ék taatô lé geutanyoe. Nyoe peureulèe bujôk. Memang berat. Nah, ka, kan? Jadi, na sidroe sahabat jameun, nan geuh nyan Sa'ad bin Abi Waqqas. Mata muda. Jadi, di bak siuroe beuet pengajian lagèe nyoe pengajian Rasulullah. Teungoh-teungoh beuet Rasulullah geudong, geudong. Para sahabat-sahabat mandum, insya Allah, siat teuk akan na ureueng nyang tamong sidroe aneuk muda calon penghuni surga. Siat teuk. Pajan trok geutamong nyan, abéh beuet. Begitu abéh beuet, tamonglah Sa'ad bin Abi Waqqas. Kan lé awak-awak nyang sahabat-sahabat nyang ka awai tu. Kok si Sa'ad penghuni calon surga? Geutanyoe ka awai trok daripada. Kok jih? Kheun ngon laén, mah patéh droe. Patéh. Sahabat Rasulullah ka patéh. Cuman kok jih? Peugah ngon geutanyoe. Geutanyoe ka awai trok. Iji watèe abéh beuet trok. Bang, apa dia tanya Rasulullah? Hana tanya. Hana tanya. Meunyoe hana jitanya, untuk malam tajak meujamé u rumoh, ataupun tajak lueng. Tajak lueng peubuet Sa'ad bin Abi Waqqas, sampai-sampai Rasulullah geujeuet peugah bahwa jih calon surga. Peue amalan nyang leubeh pada geutanyoe. Bèk tajak lueng, hana mangat ngon ureueng gampông. Tajak meujamé jih. Sepakat jak meujamé bak rumoh Sa'ad bin Abi Waqqas. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kiban hai, sahabat lôn lagoe, peue na hai. Hana, lôn jamé barô. Pakon neupeugah bunoe, adak meudeh bak peungajian keunoe sigoe dawa baju. Tiba-tiba. Hana reuncana, kheun sahabat peuet nyan. Siteungoh jeuem, sijeuem, 2 jeuem, rab poh 12 hana geuwoe. Nyoe geutanyoe tipe brok, nyoe geutanyoe tipe po rumoh brok. Kam pikir ka takheun laju. Wana woe lé, rab poh 12. Nyoe brok. Karena Sa'ad bin Abi Waqqas kureueng jroh, lam pikeran geuh, nyoe sang hana geuwoe. Sang geuéh inoe. Sehingga geutanyoe, nyoe keuh hana neuwoe lé keu neuéh inoe. Neuéh inoe beudeh ju. Ureuëng droe neuéh di lam kama lôn, ilôn inoe bak ruang tamu lam kama lah. Kamoe ngon keuluwarga. Kheun sahabat peuet nyan, meunyoe ka neubi éh inoe, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, kamoe éh bak ruang tamu mantong, droeneuh éh bak biasa. Ka keuh keusimpulan éh inan. Poh 12 malam geujingeuk lam kama Sa'ad. Peue geukeurija? Geubeudôh Sa'ad, lheueh geuseumayang tahajud, lheueh geuseumayang tahajud, geubaca Quran. Kheun sahabat nyang peuet nyoe, lagée geutanyoe jih, hana mubah. Hana beda lagée, pakon jih calon penghuni syeuruga. Geutanyoe nyan di malam takeurija. Beudôh tatahajud, keumudian taseumayang. Hana leubeh. Kheun ngon kapreh kadang na lom tu. Preh hana leubeh. Hana beda maksud jih. Seluruh sahabat mengerjakan hal yang sama. Watée geupeurintahkan lé Rasulullah, meunoe keurija-keurija. Bukti jih watée kalon Sa'ad keurija lagée nyan, berarti saban lagée tadi. Pakon Sa'ad nyan penghuni syeuruga. Calon syeuruga. Preh, sampai ka jiteubiet fajar, geuteubiet Sa'ad bin Abi Waqqas. Watée kalon lé sahabat bunoe, hana leubeh. Amalan sama nyan. Maken pikeran lalu. Geuteubiet Sa'ad dari ruang, dari kama geuh, kalon sahabat nyan hana teungoh. Hai, peue na éh tu? Ah, peue lé jamok rumoh lôn? Kon. Apa dah untuk lôn, untuk kamoe peugah. Karena nyoe ka fajar, mari geutanyoe beurangkat u masjid, bèk sampai awai trok Rasulullah u masjid. Beurangkatlah sama-sama peuet droe sahabat nyan dengan Sa'ad bin Abi Waqqas. Dalam perjalanan nyan lagi na geutanyoe. Kheun ngon nyang peuet bunoe, katanya laju bèk trok u masjid le that ulôn di deh. Jadi meunoe Sa'ad. Teungoh kamoe beuet-beuet bunoe hideh, bunoe uroe, kamoe beuet-beuet keu Rasulullah sira geudong, akan tamong sidroe eunteuk sahabat geutanyoe, akan tamong sidroe ureuëng penghuni, calon penghuni syeuruga. Lheueh geukheun nyan tamong droeneuh. Berarti droeneuh. Subhanallah, teubiet su Sa'ad bin Abi Waqqas. Kadang kan lôn kadang. Droeneuh, hana laén tamong. Droeneuh tamong keunan. Nyang peureulée kamoe tanyong, wahai Sa'ad, peue na amalan nyang leubeh geujok lé Allah pada droeneuh, geujok Nabi pada droeneuh? Kadang-kadang lam ruweueng droeneuh na geujok lé laén amalan. Hana. Saban lagée geujok droeneuh. Hana kamoe patéh, leubeh hana. Meunyoe dia ka brok zan lagi. Pakon nyan penghuni calon syeuruga. Sang na mé-mé kuah kepada Rasulullah. Lam ruweueng pang lima lima 2 kilo kepada Rasulullah. Nyang keujeuet nyang calon. Brok zan lagée deh. Sahabat hana brok zan. Nyang keujeuet itu susah, udeb maté susah itu. Aduh, brok sangka pada laén. Berarti sahabat geujak kat nanya. Kan brok sangka. Nyang keujeuet itu peunyakét brok sangka nyang boh geude. Asai kana masalah, kata dua, nyan sang nama en, na ureuëng dalam. Nyan na kuah leumah, nyang tak lé bak Nabi keudeh, nyang keujeuet asoe syeuruga nyan. Itu sapeue daya entak. Hana pikiran meunan. Hana geujok amalan sapeue keu lôn lé Rasulullah. Sama ngon ureuëng droeneuh tadi. Cuma pakon sidroe calon penghuni syeuruga, kamoe hana. Mungken kheun Sa'ad, mungken. Meunyoe nyoe nyan, iban kheun sahabat. Watée lôn na éh lheueh lôn seumayang tahajud, lheueh lôn baca Quran, lôn na éh lom dang-dang fajar. Lôn duek ukeue kiblat, lôn doa bak Allah. Ya Allah, mata lôn seulama mata lôn teubleuet, sampai jinoe ka lôn na éh lom, lôn nak peujam lom, bila na ureuëng nyang khianat keupada lôn bunoe uroe. Na ureuëng nyang upat keu lôn, ureuëng dengki, ureuëng teunak lôn peumeukeue peumeulikot. Ureuëng nyan, ya Allah, gleh até lôn peumeu'ah ureuëng nyan. Dan tugaih Droeneuh, ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyan. Nyan keuh nyan. Nyan baru teugeuleueng mata sahabat tu. Nyan dah teupeue deh, tapi nyang ida keureuja. Mandum ureuëng teupeue nyan. Tapi keureuja nyang teupeue sulet. Geutanyoe juga hai. Nyoe keujeuet na ureuëng deundam itu, lam teungeut taba deundam itu. Meunyoe lagée nyan tapeulaku, Sa'ad bin Abi Waqqas geukheun Rasulullah akan tamong sidroe peunghuni syeuruga nyang keu geuh nyan, wak buet nyan amalan buet. Nyan amalan. Nyang keujeuet payah takeureuja. Geutanyoe na ureuëng eu mantong ka beungéh deungon ureuëng nyan, kalau iteunak. Iteunak sigoe keunoe 18 goe tabalah lé. Sa'ad bin Abi Waqqas geulakée beuamphon desya ureuëng nyan. Bila na, ya Allah, ureuëng kheun keu lôn, mulai bunoe uroe sampoe ka lôn teungeut lom, jihina lôn, jiteunak lôn, jifitnah lôn, jiupat keu lôn, peuamphon desya ureuëng nyan. Bék neupeubrat desya ureuëng nyan wab jikheun-kheun keu lôn, ya Allah. Ya. Mana ureuëng lagée nyan? Bila na, nyan tateumeung fadilah. Calon penghuni syeuruga. Sulet ureuëng nyan. Itu hai. Hai. Brat dah. Oh, 10 malam tameulhö ngon ureuëng, meukheun-kheun ngon ureuëng. Sampai singoh mantong taba deundam keupada jih. Tateumeung meudoa nyan. Teumpat tadeungoe doa, jroh-jroh that deungoe. Ya Allah, abang nyang meulhö bunoe jihina lôn, neupeuamphon desya nyan, ya Allah. Leumo 18 boh ka neuba. Nyoe na ureuëng meunan. Sulet dah. Nyang keujeuet sampai Nabi, jameun masa sahabat sekalipun. Ulôn jinoe. Sulet atra nyan. Sampai-sampai meunyoe na geujamin syeuruga lé Rasulullah. Nyan apa dah? Nampak kan? Nyang keujeuet, apabila geutanyoe peureulée udeb bahagia, na ureuëng upat geutanyoe, ureuëng hina geutanyoe, ureuëng teunak dan fitnah geutanyoe, lakée meu'ah desya. Neupeu'ah, ataupun beda bako. Ya Allah, neubri hidayah kepada ureuëng nyan, ya Allah. Bék sampai jiba, bék sampai tanggong desya awai geunggeung geulong, ya Allah. Ya. Teubiet su sahabat peuet nyan, kamoe mandum teupeue atra nyan. Dan ureuëng laén juga teupeue nyang sulet geutanyoe keureuja atra nyan. Nyan sahabat Rasulullah. Tapi Sa'ad, nah, dan Sa'ad bin Abi Waqqas nyoe adalah salah sidroe ureuëng nyang mustajabah doa. Pakon? Dari manyak tumbuh rab meuninggai, tumbuh sampai meuninggai geuh, hantom geurasakan makanan nyang hareuem geuh nyan. Tahu? Simplicity masalah makanan geuh. Kalon that geuh. Ya, nyang keujeuet pakon geutulak doa lé Allah Taala geuh. Hana takalon makanan tu, peue hareuem, peue haleue, samok saja itu, penting mangat. Ya, gampang. Na pertanyaan lom? Habéh nyoe lé. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-'abdu idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadatallahi falahu ajruhu marrataini." Bermula seorang hamba apabila nasihat ataupun patuh ia bagi penghulunya dan membaikkan ia akan berbuat ibadah akan Allah Taala, maka baginya pahala dua kali ganda. Geupeugah lé Nabi, riwayat hadis Bukhari dan Muslim, apabila sidroe budak ataupun hamba yang cukup taat kepada tuan jih, peue nyang peugah tuan, patéh. Lagée sidroe peurumoh taat kepada lakoe dan aneuëk taat kepada ureuëng chik. Nyoe dalam hal taat inoe ata nyang gét-gét maksud jih. Apabila sidroe hamba cukup patuh kepada penghulunya ataupun tuannya, kemudian dia membaikkan akan berbuat ibadah, bagi jih mendapat dua pahala, yaitu pahala ganda. Kadang-kadang tabuet pahala itu saboh, di hamba nyan dua. Pakon? Karena fadilah bagi jih, yang pertama taat kepada penghulu jih, yang kedua membaikkan ibadah kepada Allah Taala. Walaupun sidroe budak yang taat kepada Allah, Peubuet nyang cocok musti peubuet jih. Beda sagai jih sambah. Ya, kan? Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, dan tatkala dimerdekakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Abu Rafi', maka menangis ia. Maka ditanya oleh orang baginya, maka katanya, "Adalah bagiku dua pahala, maka tatkala dimerdekakan akan daku, maka yaitu hilanglah satu pahalanya." Ya. Jadi watée jeuet keu lamiet, pakon meurumpok dua ganda. Barô ganda pahala jih, dua pahala. Pahala yang pertama taat kepada penghulunya, yang kedua membaikkan ibadah kepada Allah. Nyang keujeuet budak hamba Abu Rafi' itu watée geupeumerdekakan lé Nabi sallallahu alaihi wasallam geuklik. Kheun ureuëng, hai, budak laén watée jipeumerdeka lé tuan seunang até, khem pakai gata taklik. Dilong kuklik kheun Abu Rafi', watée sama Rasulullah meurumpok dua pahala, jinoe saboh. Putra pahala jih taat kepada Allah. Barô dua mantong-mantong Rasulullah. Pakon? Saboh pahala lôn taat kepada Rasulullah selaku tuan ataupun penghulu lôn. Yang kedua, membaikkan ibadah kepada Allah. Jinoe hana lé. Lôn ka merdeka lé Rasulullah. Nyang keusaboh pahala jih putra taat kepada Allah. Geuklik. Karena udeb saban Rasul. Rasulullah ka ureuëng cukup jroh, ada geupo lamiet. Watée Aisyah mantong geuyue rhah muka, ya dikeue keunan. Neujariah ikot, jijik kan, péh jaroe Aisyah. Jih udeb sajan tanyoe, udeb gai udeb tanyoe. Rhah muka. Beujroh, beujroh walaupun nyan mandum nyan, walaupun nyan jariah. Geutanyoe jroh awak jih. Bantu geutanyoe. Khadem keupada geutanyoe. Peue nyang palée geutanyoe, jimasak keupada geutanyoe. Pakon jijik jak keulan. Nyoe hana galak bloe, adapun merdeka. Tapi karena udeb ngon Rasulullah mangat, watée merdeka droe lé Abu Rafi' geuklik. Ka gadôh saboh pahala geuklik. Nyan du, keucuali udeb ngon Abu Lahab. Nyan paih tagrôp-grôp. Tam ka oi, kawan kami sampai lagi. Begitu teubiet Abu Lahab, engkau dimerdekakan, u langét tujoh badai daging gini. Pakon tiep uroe geuluwang. Yue ya Allah deh, sipak ruang. Mangat, nyang keujeuet lheueh merdeka, paih takalon tuboh ureuëng nyan ilée. Mantong paih anggota. Kadang hana lé jaroe tuan. Itu dam tu. Tapi ngon Rasulullah, sip nikmat udeb. Agama geupeurunoe. Oh, lam geujak prang sabe, pakah, teukeudi meuninggai, udah jadi. Ka? Uroe jih na sidroe aneuk muda, nyoe hana menyangkut deungon hamba. Na sidroe aneuk muda uroe jih, suboh ya sembahyang u meuseujid. Suboh beurangkat. Beurangkat u meuseujid, bak teungoh rauh, nyan sigohlom beurangkat, pakai bajée barô, jakrong barô, beuh minyeuk wangi. Karena sunat geutanyoe sembahyang taboh minyeuk wangi. Bék-bék keueung phét bék badan. Di seumayang gob meunan. Watée kalon lé ureuëng laén, peue na mazhab laén nyang cara lom. Rupa jih bék tanyoe. Bék sampai meunan. Beuna taboh lam Marlboro juga. Ataupun Dalal. Beuna boh nyan. Di aneuk muda nyan prét keunan minyeuk wangi, bajée barô, karena sunat sôk bajée beulagak watée seumayang, beurangkat bak teungoh rauh, pam tadé lalé, lalé ié tadé. Seupôt, karena jameun ka seupôt. Paléng lampu jameun. Tadé bam rubah aneuk muda nyan. Jibalek lom u rumoh, ya gantoe lagée sat lom. Jakrong gantoe nyang barô laén, bajée barô laén, boh minyeuk wangi lom. Nyoe geutanyoe tatem gantoe lom. Baik, oh, demi tu, di rumoh ndang lah. Ha, lé balek. Beurangkat lom. Tadé lom bak teumpat sot nyan. Reubah lom lalé ié nyan. Karena seupôt. Reubah, geuwoe lom gantoe. Sôk lom jakrong barô, sôk lom bajée barô, boh minyeuk wangi. Dua geuh. Trok bak teuntang reubah gobnyan kali keulhée, kalon na sidroe ureuëng tuha jeuet. Geumat panyang. Trok tuha nyan. Mak panyang. Ho neujak? Masjid. Keujeuet lôn intat lah. Kon na peue, hana peue lôn intat. Lôn intat. Kon tajak sama-sama, geuintat nyan lé ureueng tuha nyan. Trok keudeh u seumeujid. Baya, tatamong u seumeujid. Ilôn kuintat droe ka sagai, oh noe mantong. Ilôn hana jiseumayang. Kheun ureueng nyang pakai baju putéh. Pakon meunan? Meunan jih. Kan pakon meunan? Lôn nyoe syaitan. Kheun bapak nyan. Berarti padahai bapak syaitan ka jipeurupa lé guru. Berarti kan bapak syaitan, bapak beutôi. Beujeulaih bapak syaitan. Jadi urusan na intat lôn teuma, nyang tulak droe keu bunoe nyan keu lôn. Watèe phon ka beurangkat dari rumoh nyan trok banyak, lôn tulak droe. Nyang keujeuet-keujeuet teungoh tajak-jak, teungoh tajak beuet, kadang-kadang jih tulak tanyoe. Teuma keusalahan tanyoe, tawoe rumoh hana balek lé. Keupeue hana balek? Reubah, hana balek lé. Ka teulak, padahai mantong sép padahai. Nyang keunan jiteupuk tangan lé syaitan, asai buet jih. Baru tatulak ka tadè apa nyoe. Hana. Tapi di rumoh jih. Ka, neutamong jih, hana tamong lôn syaitan. Teuma pakon sinan intat lôn keunoe, pakon han tulak lôn keu aneuk muda nyan. Watèe lôn phon tulak droe keuh, ka balek lom u rumoh ka gantoe pakaian lagèe that sampoe ka boh minyeuk wangi, ureueng syik droe keuh geupeuampôn desya lé Allah. Wab nyan ka keurija. Kon geurugoe lôn watèe tulak droe. Wab tulak droe ka balek lom, ureueng syik ka geupeuampôn desya lé Allah. Dumna rugoe lôn. Ikèe keuh. Ka. Kemudian nyang keudua lôn tulak lom. Ka balek lom ilôn. Ka sôk bajèe pakaian sama dan boh minyeuk wangi. Teutangga droe mandum-mandum geupeuampôn desya lé Allah. Ka dua goe rugoe ikèe. Nyoe seumpat kutulak sigoe teuk, mang saboh gampông peuampôn desya lé Allah. Ha, sini nyan. Gèt droe mantong lah, jak meuseujid lah. Daripada saboh gampông geupeuampôn desya. Rugoe jih. Meunyoe mantong ka rugoe dua goe. Dan meudeh sidroe mantong kah keu meuseujid. Nyoe wab kah bolak-balek, ureueng syik kah geupeuampôn desya lé Allah, jiran teutangga peuampôn desya. Nyoe seumpat kutulak sigoe teuk ka balek lom, mang saboh gampông peuampôn desya. Dumna rugoe. Gèt kuba panyang ka intat droe sidroe mantong. Sidroe mantong peuampôn desya. Lam gampông meunan jih. Nyang keujeuet beugah-gah. Bapak syaitan nyan jipeurupa droe jih. Bentuk syai bakak, hai ho, eh beuet, eh keudeh ka. Cukôp dah ka, hai, ikèe meukupiah, cukôp dah beuet, eh keudeh meulanyoe lah. Rupa jih nyan jih. Nyang keujeuet beugah. Buat nyoe malam Jumat na ureueng meuyakeun lé. Beleh droe, nyoe ureueng beugah lé. Musti datang. Meunyoe pakai aja laén, maksud jih. Hai simalam taprikan jih lah. Ilong lagèe droe. Bahkan nyoe bajèe ka hayeu talong ngon droe keuh. Ilong awak majelis di, majelis taklim. Mai ilong hana bajèe, hana apa laén. Oleh ada u lingkar lah, ka tajak keunai dia. Tu keunai keuh patong ilong ka ada. Rupa jih bapak tan. Kadang-kadang kon bapak tan, adék Iblih, sabab Iblih. Om, om Iblih. Nyang keujeuet syaitan nyoe jipeurupa droe barang gasoe. Meunyoe na ureueng pakat buet buet brôk, mungken nyan kon syaitan, tapi lam tuboh ngon tanyoe jilôb jih. Bèk jikuasai lé Iblih nyoe. Ha? Bèk na galak meuga. Keucuali malam laén. Malam nyoe ka geubang Isya, jipakat pajoh mi nyoe. Walaupun droe tu pas lagèe nyoe kumi. Nyang pakat nyoe jih, tapi rupa-rupa ngon droe. Ha. Nyang keujeuet pajan teuga lagoe tameukat, teungoh imam Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, Indomie 15 boh, ka 15 boh. Teungoh tatuléh nyan, rukok nampak. Abéh nyan, hai baca. Mampu Iblih nyang bloe kon. Bak geutanyoe iduek Iblih nyan. Baru bloe. Nyang keujeuet Cina walaupun kon ureueng Islam, Cukup disiplin muka ini. Ingat lôn Cina pasal lama sidroe. Nyoe nam pernah langganan bak Cina nyan. Cukup jai-jai muka rukok. Saboh cukup jai. Tiga itu rukok, saboh meusobok ina. Beusu rukok jih. Ituléh ina. Poh 8 buka, poh 4 tôh. Poh 4 lhèe tôh, 4.30. Poh 4 ka bereh-bereh. Poh 4.30. Saboh moto taba pèng, ipeureumeun dah. Itu nyoe jih, singoh. Hana peureumeun. Nyoe geutanyoe, hai, barang nyoe, padum beulanja, 6 juta, oh, fuak teubuka, baru buka ibang. Nyan tu. Gaji lewat ikut lagi beli muka wayang. Poh 6, poh 6, dah hana rupa. U kaba sampai lu dah singoh kaja. Hana kumlok, amlok balai. Hana tu dah wayang. Hah? Betul tak boleh. Watèe lôn jak, geusi, oh, nak tok. Nak tok rayeuk, tinggai buka binan. Nyang binan na. Lihat ureueng sidroe dalam. Tapi buka ambil, tamu dalam, na 18 droe di dalam. Jeuet jamaah maghrib binan, na. Nya, nyoe inti nyoe boleh peugah geutanyoe buat jadi. Bèk kewalahan geutanyoe. Ya tan jitulak lagèe tulak aneuk muda nyan lalu ié tulak. Bèk patah seumangat geutanyoe. Allah Taala geuji geutanyoe, beurangkapat geuji geutanyoe lé Allah. Nah, guru nyoe ditajak ubak jalan keunan. Lewat moto, bruang, iya mata boh, mata boh. Putéh bajèe keunan, supak keunan. Neupeutheun bèk sakét até ngon po moto nyan. Kadang jih meukarat. Geutanyoe meukarat nyan meuseujid, jih meukarat mak meuninggai, moto beureugai. Payah tapeugöt sangka keunan, bèk brôk. Kiban sejarah, balek lom keudeh. Watèe kalon peurumoh, pun jak meuseujid pun na manoe ureueng nyan kan. Gantoe lom, jak. Brôk sangka nyan nyang paléng peugah tabeuet. Hana peue takeubah lam pruet teupeu sangka nyan. Putôh udép. Umu udép itu hana mangat saboh. Brôk sangka keu si A, brôk sangka lagi, sakét até po nyoe, sakét até po jih, dengki keu si A, dengki keu si B, nyan. Umu udép lam seungsara dia. Hantom mangat udép. Tabeudôh pun susah. Nyoe na tanya. Boh sifeuet dendam geutanyoe lagèe model Sa'ad bin Abi Waqqas. Peureulèe geutanyoe sapat ngon Rasulullah. Jagalah até. Ya, tapeuhabéh nyan bacut teuk. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Fa jumlatu haqqil mamluki ay yusyrakahu fi ta'matihi wa kiswatihi." Maka perhimpunan hak orang yang dimiliki akan dia itu, bahwa menyekutukan ia akan hambanya di dalam makanan dan di dalam pakaiannya, dan jangan memberati ia akan dia lebih daripada kuasanya, dan jangan melihat kepadanya dengan tilik membesarkan diri dan menghinakan akan dia, dan bahwa memaafkan daripada kesalahannya itu. Dan hendaklah ia berpikir pada ketika marah atasnya akan kesalahannya ataupun dosanya, di dalam ia berbuat maksiat dan di dalam berbuat dosa atas hak Allah Taala, dan mikirkan akan taksirnya di dalam taat akan Allah Taala, serta mikirkan bahwasanya kudrah Allah Taala mengatas kudrahnya. Kesimpulan geucok lé Imam Ghazali bahwa perhimpunan hak ureueng-ureueng nyang tamiliki lé geutanyoe bahwa menyekutukan akan hamba baik bak makanan maupun bak pakaian. Bak na menyekutukan, apabila geutanyoe na tapajoh makanan, jih juga pajoh. Nyoe peureulèe sigoe geutanyoe. Geutanyoe tasôk bajèe, jih hana bajèe, jih juga tabloe bajèe. Apabila jih peugah kesalahan, geutanyoe bèk tadot, maafkanlah dia. Watèe tauji geutanyoe bèk takalon dengan secara hina. Jangan besarkan diri geutanyoe, jangan sombong di hadapan jih. Jih khadem geutanyoe, jih ureueng bantu geutanyoe. Geutanyoe tapajoh bu, wai peuduek lé jih. Bèk tahina takalon jih. Takalon jih lagèe takalon peurumoh, lagèe takalon aneuk, sama maksud jih derajat jih. Kon masalah takalon jih takalon peurumoh atau sapat ngon jih, kon meunan. Sama derajat. Maksud sama derajat, jih lagèe makhluk Allah, geutanyoe makhluk Allah. Jadi bèk sombong jih, bèk hina takalon jih. Mantang-mantang jih budak, mantang-mantang jih lamiet ataupun pembantu, hina bak geutanyoe. Hina bak geutanyoe. Peugah bak taupat lom baru laén, nah, pembantu droe aja. Aja meunan. Udah peugah. Apabila hana, hana apa. Pecah. Udah upat-upat bagoe. Taupat keu jih tiep uroe, hana paih nyoe hana paih jih. Tapi rumoh tanyoe hana preh. Geuhèk meudoa sagai nyoe. Meudoa jih hana paih. Tapi, tapeuteubiet bidang. Pakon sulet bidang laén. Bila nyan nyang na ka tasayang lé tanyoe, jroh buet jih, watèe tanak beungèh itu tapike. Tanak dot-dot jih beuna tapike. Tanak seurapat jilek jih beuna tapike. Seulama nyoe nyang rhah bajèe nyoe, nyang rhah bajèe peurumoh droe, nyang rhah bajèe aneuk droe. Kadang-kadang jak intat sikula aneuk droe wab jih, na peureunah peurumoh droe jak intat aneuk? Hana. Bahkan aneuk geutanyoe krab that ngon jih daripada ngon peurumoh geutanyoe. Peue taseurapat jilek jih. Poh 7 jibeudôh, poh 6 jibeudôh, geutanyoe kadang taéh lom, jipeuduek sarapan keupada keuluwarga geutanyoe. Kadang-kadang meunyoe budak, tayue jak u blang lom. Keumudian jicok aneuk tanyoe jak intat bak rumoh sikula. Iwoe hinan ijak u pasai jak beulanja sayur untuk magun cot uroe. Salah beu u pasai taseurapat jilek. Peurumoh geutanyoe gohlom sanggob jikeureuja lagèe nyan. Walaupun jih tagaji, hana peureulèe tahina-hina jih. Peurumoh geutanyoe pada jaweueb sipèng. Sanggob keureuja lagèe nyan, gohlom teuntèe. Beudôh beungoh, peuduek seurapan. Dayah intat aneuk miet, iwoe hinan jak pasai, item peurumoh deh, han. Sép tuléh. Pemandu, item. Nyang peurtama mungkin jiharap keu péng, nyang keudua memang nyang ka tugaih jih. Nyang inti jih nyang peureulèe tapeugah, peue dot jih. Watèe tanak dot taseumike ilèe. Jadi na pembantu Jakarta kan, pembantu-pembantu artis kan. Begitu puasa, bak limong puasa, ilakèe di woe mudik di gampông. Sibuli teungoh idéh. Kalang kabut ya awaknyan. Hai dom laju. Beurserak rumoh. Nyang keu nyang baiduri. Rupa jih peureulèe that. Nyang keu nyang. Maka jih bagian sadar, hai dot-dot lé. Peureulèe that. Nyang gèt-gèt meuseujid. Ya, hana gèt teuka awai keu tapeucah. Ya, gambar kan? Pulang pembantu nyan cukup taat. Sanggob jipeurunoe aneuk tanyoe keunan. Jih tinggai hinan. Jipeurunoe beuet aneuk tanyoe. Peurumoh tanyoe keudroe. Jih nyang peurunoe beuet tanyoe. Kadang-kadang jipeurunoe peurumoh tanyoe lé. Dumna pahala itu jai. Ya, nyang keujih Imam Ghazali, hendaklah engkau berpikir ketika marah engkau di atasnya, atas kesalahan yang ia kerjakan. Jih kheun-kheun malaikat, jih manusia lagèe nyoe. Na salah sigoe. Teungoh peuduek bu kadang-kadang pam rhot glah atau kiban kan, udah duduk. Yum glah nyan 2 juta deungoe, ka ada seurapa cilek jih. Ya, wallahu a'lam. Hana lé peutanyaan, eh? Perang, perang. Perang. Nyang ka talu kan? Talu cok buah keulamin. Nah. Ulôn lamiet nyan aneuk, lamiet lom. Sigohlom masa Rasulullah ka cukup jai lamiet lé that. Jeuet. Ha. Tapi Nabi Yusuf pun na buet keulamiet. Itemong. Itemong lam mon ka buet keulamiet. Ayo budak. Di ukeue teuk babus sadisu fil uzlah. Bersunyi daripada bercampur-campur dengan manusia dan menjauhi akan dia. Dalamnya na dua pasai. Nyoe hana panyang, mungkin dua ke Jumat insyaallah. Nah, lalu pertanyaan? Ih, hana peue. Oh, 20 ribèe. Ada peumah ya. Baru, baru. Karena itu udah tahu ikhlas. Maksud jih watèe tapeumeu'ah sidroe ureueng, nyan lahé batén. Lahé batén mah, kayak keu mana? Lahé batén mah. Tapi até lam keudroe, nyan hana geura. Nyan munafék na jih. Pengaruh, pengaruh. Bila pih geutanyoe geujok le rezeki lé Allah, keberkahan hana. Pengaruh ngon udép geutanyoe, até teuh pengaruh, ngon ibadah teuh juga pengaruh. Karena meunoe masih pengaruh ibadah tanyoe. Bila geutanyoe mantong sakét até keu ureueng, Rasulullah na galak. Pakon bak babah mantong muah, nyang keu bak babah sagai. Watèe tapeumeu'ah pada ureueng, ikhlas. Lahé batén, sampai geuklik, Sa'ad bin Abi Waqqas sampai geuklik keu nyan, "Ya Allah, tugaih lôn, lôn peu'ah, ya Allah. Dan droeneuh, ya Allah, neupeuampôn desya ureueng nyan mandum. Lôn gleh até bak geuh." Gleh até. Maka Rasulullah, lé Allah Taala ka geudeungoe. Watèe geukheun kata-kata gleh até, ka geudeungoe até geudeungoe lé Allah Taala. Takheun mantong lahé batén, Allah Taala geudeungoe até. Damai cara ju dia. Geutanyoe watèe takalon ngon tanyoe jroh, alhamdulillah ya Allah. Tapi baik kriet. Lagèe surah beuklam. Watèe geubri jroh lé Allah ngon geutanyoe, ya Allah, jroh that-that ya Allah. Beureukat ngon nyang na teupeu na. Sehingga geutanyoe ka jroh. Neubri keu Allah meuneubeudôh nyan, beutreb keu kaya nyan, ya Allah. Seunang até nyan. Ngon geutanyoe kaya, beuseunang geutanyoe. Nyang ka kaya nyan bèk kriet. Ureueng kriet kiban geupeugah lé Allah Taala, geupeugah Nabi. Jiôh ngon Allah, jiôh ngon Rasulullah, jiôh ngon manusia, toe ngon Kan sahabat-sahabat tu. Bak le sahabat. Bak ngieng meunan. Bak ngieng ada wali, sahabat tu na wali. Pat kreueh keu amalan buleue, beuna sifeuet qanaah, bèk pupok-pok péng di rumoh. Lagèe ureueng bak Islam nyang cukup parah, kriet pakon kriet, karena sayang kepada in harta. Ôn 50 habéh cah lé. Jangankan watèe tapeugah ilakèe gob, ilakèe aneuk habéh cah lé. Hana payah tamah. Meunyoe 50, pokoknya habéh cah lé. Nyoe ureueng nyang keupai. Nyang biasa jih sang, geulanteue ateueh rumoh biasa. Nyang geulanteue peugah ateueh rumoh. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله